Тӗнчери лару-тӑру никама та канӑҫ памасть. Пурне те Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансен шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Унта пурӑнакансем тӑнӑҫлӑх шыраса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесне куҫса килеҫҫӗ. Нушаллисене Чӑваш Ен те йышӑнать. 2014 ҫулта Украинӑра пулнӑ инкеке пурте астӑваҫҫӗ. Ун чухне те Чӑваш Ен вун-вун ҫынна кӗтсе илчӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пирӗн республикӑрах юлнӑ. Кротоморск хулинчен килнӗ Валентина Лиманская та чӑваш ҫӗрне, халӑхне, йӑли-йӗркине килӗштернипех кунта юлнӑ. Маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмпа пирӗн ӗҫтеш Елизавета Цветкова паллашрӗ. Пысӑк кутамккасемпе вокзалта ларнине, тӑнӑҫ пурнӑҫ шыранине паянхи кун та астӑвать Валентина Лиманская. Вӑрҫӑ шавӗ чӗринче ӗмӗрлӗх суран хӑварнӑ. Пӗчӗк ачине йӑтса унта ыттисемпе палламан ҫулпа утмалла пулнӑ. Была у нас двухкомнатная квартира. Пирӗн икӗ пӳлӗмлӗ хваттер пулнӑ. Вӑл юлнӑ япаласем, сӗтел-пукан. Нимле майпа та хамӑрпа илеймен вӗсене. Чи кирлӗ япаласене ҫеҫ илнӗ. Пур вырӑс халӑхне те тав сӑмахӗ калас килет. Питӗ пулӑшрӗҫ. Ҫапла Лиманская ҫемйи тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса Хусан хулине ҫитет. Унта вӗсем икӗ ҫул пурӑнсан Куславккана куҫса килеҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра ашшӗпе амӑшӗ Чӑваш Ене лекни кунта килме хистенӗ те. Конечно, люди открытые показались и добрыми. Кунти халӑх тарават, ырӑ. Малтанласа ыйтса пӗлетчӗҫ, ӑҫтан килнӗ, килӗшет-и кунта. Хӑшӗ-пӗрисем тӗлӗнетчӗҫ лайӑх кӑмӑлпа ҫӳресен. Эпир лерен килнипе пирӗн хурлӑхлӑ ҫӳремелле тесе шутлатчӗҫ-ши? Йӑлтах танлаштарсан ҫеҫ ӑнланма пулать. Таса та тӑнӑҫ тӳпе, ачасем, ҫывӑх ҫынсем сывлӑхлӑ. Урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Ҫакӑ – чӑн-чӑн телей. Юратнӑ професси Валентина Васильевнӑна ҫӗнӗлле пурӑнма пулӑшнӑ та. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗн ӗҫ тупассипе Раҫҫейре йывӑрлӑхсем пулман. Begin деген начинать. Buy bought покупать. Ачасем калаҫу мӗн ҫинчен пынине лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Урокра ют чӗлхепе ирӗклӗ калаҫаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ учителӗн пысӑк ҫитӗнӗвӗ. Мне пришлось поработать в управлении образования. Кунта эпӗ малтан вӗрентӳ управленийӗнче ӗҫленӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ методисчӗ пулса. Кайран шкулта ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Эпир ывӑлӑмпа килтӗмӗр кунта. Вӑл пӗрремӗш класа, эпӗ вара акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ. Кунта тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Хӑвӑрт хӑнӑхрӑм. Мана килӗшет ачасемпе ӗҫлеме. Ытларах патриотизм темине хускататӑп. Хама ҫак тема пырса тивнӗрен-ши мирлӗ пурнӑҫ хакӗ пирки те калаҫатпӑр ачасемпе. Ырӑ кӑмӑллӑ, вашават, сӑпайлӑ, ӗҫчен, пысӑк чӗреллӗ ҫын. Валентина Васильевнӑна ӗҫтешӗсем, ачасем ҫакӑн пек хаклаҫҫӗ те. Валентина Васильевна питӗ пирӗн коллектива ҫӑмӑллӑн кӗчӗ. Пуринпе те пӗр сӑмах тупма пултарчӗ. Ачасем ӑна питӗ юратаҫҫӗ. Уроксенче вӑл акӑлчан чӗлхи вӗрентет. Уроксем хыҫҫӑн ачасене китай чӗлхипе паллаштарать. Эпир унпа юнашар кабинетсенче ӗҫлетпӗр. Питӗ унпа ӗҫлеме лайӑх, ҫӑмӑл. Валентина Васильевна эпир питӗ юрататпӑр. Вӑл пирӗн лайӑх учитель, пире яланах пулӑшса пырать. Вырӑс, тутар, ҫармӑс, чӑваш. Раҫҫей нумай нациллӗ халӑхпа пуян. Пӗри теприне йывӑрлӑхра пӑрахмасть, туслӑ ҫемьене йышӑнать, тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелет. Валентина Лиманская Раҫҫей гражданинӗ ята илсен чӑваш ҫӗрӗнчех юлма шутланӑ. Халӗ вӑл уншӑн тӑван кӗтесӗ ҫеҫ мар, юратнӑ ҫӗршывӗ те. Республика кӑларӑм валли Куславкка хулинчен Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.